Nah, cening, cening sampit pianak bapa. Jani bapa nuturang unduk bapané né suba liwat, né patut pedas tawang cening. Yén sing té pas lacuran bapané kaliwat, tomploka bapa kapining sengkalané, kéto nyén cening. Bapa nyentanayang cai. Nah, adané lantas buka cening nganggon bapa pianak. Né rumasat anggon gawat, ri sajeroning cening nitinin urip kapungkur kas, kéto nyén pajalan bapané liwat. Dija undang man sengkala. Yén buat kawirian bapané anggon cening rerama, kawibuhan bapané kanggon bapané dini di guminé. Kemudian dadi anaké buka cening nepukin pajalan kadi jani. Yén sing nyén mula lacuran ceningé anggon bapa pianak. Apa saja Mawinan kadi jani makita bapa nakonin matbaten kapining cening. Dong apa kawiaktian cening nu mitis numadi ka guminé dadi tempuha ban lacuré kadi jani, yén bapa sing taén nyening kadi asapunika reramanipun i samping. Lén taruna bapa uning. Mangkala da cening salah tampi, kénkén pajalan bapan pidan dawegin truna, to anggon lawat jani, bapa sing taén nepukin unduk kadi jani buka cening nyén cening. Micundangin anak Aduh, yén satuang té buat luh-luh, bajang-bajang yén perah ngantré ning, micundangin bapa anak bajang, yén turah gending cara jani, magencet magantung bapa ngambil anak bajang ning. Bapa pepes manyidayang. Sayan-sayan sombong reramanipun I Sampit. Yén buat ngitung anak luh, kéwala suba madan manyung, kéwala suba madan mapapas ngajak bapa, sikut élah ban bapa ada di gegemelan bapa to cening. Tuara taén mami andoé. Melénan pesan lantas kapining pajalan ceningé. Ping telu, ping pat cening nesek anak luh nidotang cening ja pragat. Mamuyung ja pragat, mamocol, yén bapa ning cepok, bapa makeneh, rasa kondén makemik bapa, nak luh benuduk brewek bapa ning nyening. Asal manyung Bapa bani Da bapa raos ngegepuh jumbuh nyén. Kéwala madan manyung mapapas liat bakin bapa, nyak bapa nyredet ya suba buduh paling nyén, sing taén kanti bapa ménduin, sing taén bapa madan pocol nyén. Ri sadakala asapunika daging raos bapannya I Babah Sampik. Rasa kemengan kayun dané Babah Sampik nampénin riwastu raris nimbal, nimbal dané masaut. Wiakti Bapa patut sami. Iya, Déwa Ratu. Bapa. Mulan katuah saja pesan. Makejang manut raos bapané. Wacanan bapatan Kadi rasa atepung makeber sing ada, sing ada maimpas raos bapané. Déning bapa sampun Cén té krana akéto tiang ngraos, Bapa. Yén imbayang titiang cara ngedapin rasané. Mirib Bapa malunang suba ngrasayang, kénkén rasan sad rasané kabaos. Né Bapa suba madan ngedapin rasan idupé uli nguni, uli kunané. Wantah kapatut. Ob jagat tan mrasida yang lempas tekén ané kabaos dresta loka kalawaning dresta agamané, kéwala jamané sing nyidang manggeh buka jani, to wicara wani malu. Yén jani lian, lian rasayang tiang. Yan selehang pesan, idup madadi manusa lamunan buka janiné. Sing nyidang apa lempas tekén ané kabaos tri kaya arisida. Tetelu né ané patut manggehang, tetelu ané patut iraga laksanayang. Sané kasinanggeh tri kaya, pawilangané atetelu totonan bapa. Wit uli di manah ia tekayun, metu manados raos, wit uli di raos, metu dados laksana. Kéwala sakaluir asing-asing ané paripolah, asing-asing ané kalaksanayang, tuah i manah ané setata ngodagang mangawasayang. Asing lampah laku, sakancan ané lakar dabdabang, metu wit uli di keneh, i keneh ané ngatur pajalan iraga idup nyentuh bapa. Wah. Krana Mawinan idup i manusa dini di jagaté ajak makejang. Sing nyidang apa ngalihin ngutang ané madan panegulan kauripan. To ané kasinanggeh rwa bhinéda adadwa ané setata mabinayan. Sing ja da lén. To ané karaos liang kalawaning sebeté, melah kalawaning jeliné, kéto masih lemah kalawaning petengé. Yén tan sida yani nyonyang. Kéwala kéné nyén bapa, yén pét tusing prasida, manah ibu ka titiang matemu rasa makurenan ngajak ia Ni Nyonyah Intai ané galahé jani. Kéto bapa, isin tekes araos titiang marep tekéning mémé kalawaning bapa. Bang Hyang sampun Titiang mati Méh, méh rasa nirguna pesan idup titiangé bapa. Sawiréh ané tresnain titiang, ané patut satunggal sakita arep ring titiang, ten sida sareng titiang. Bang Hyang, riinan titiang mapamit ring bapa, titiang nglungsur mati, kéto bapa. Wah. Kéweh ia mémé bapan Riasapunika, oblébéh tletéhnyané I Babah Sampit. Marasa méweh wiakti ramanipuné, mémé kalawan bapanipuné. Ngrasanin Keneh sampit. Sawiréh maluan idup dadi manusa, sida bana bapannyané marena, apa mirib ané karasayang polih pianaknyané, I Babah Sampit. Sakit ati. Uban sukil. Kéné jani dadi paitungan beliné, Mémén. Ané muadan kena sakit virus tresnané to. Kéweh, kéweh pesan to lakar ngalih, apang nyak sida seger, ané muadan tamba, to ané sanget makéwehan. Yén pit saja abuka kéto ané nibén pianak méméné. Apang maan pesan ento, barang ané seselikan marupa watin naga ané saunduh. Luh kalawaning muani, apang nu bajang kéto nyén ubat sakit keneh nyakit ati. Miwah wat siap emangan. Sujaba to ada masih ané patut rik-rik ngalih. Pang maan pesan ngalih. Wat siap mas, dija méméné lakar ngalih. Yén amoné sukil né dini di guminé. Kéto ubat nyakit ati. Mih tuah abuka kéto saja mémén. Yén ngalih ubat anak katiben sakit keneh, sakit ati sané suba nyeluksuk, sakit temus betel ka muka ulun nasa. Mangda pianak nyai. Sakit terus. Né jani apang seken baan méméné, né ya i pianak buah basang méméné suba muadan kena sakit kalintang rahat, kéweh lakar nyegerang. Yén kapineh baan bapané, da nyén méméné lakar ampah-ampah buat sakit ané suba ngrubédang pianak méméné. Sebat icangé kaliwat. Yén muné paundukan ané dapetang beli, nyén anaké ané sing sebet? Cening tang dadi tungkasé. Sing yada lén ngelah pratisentana, sing nyidang nyén anaké buka beli bakal nyutetang keneh yané. Bas kadung ya buah basang. Yén kéné té unduké sing tawang beli bakal kénkén panadiné sing ké mula ya ulian sangkaning pratisentanan beli lekad uling di enceh beliné. Jeneng Nyai tan pakerti. Iribanga dugasé adi melingin buka ia pianaké, mirib sing inget yén anak beling té patut miasa, patut makerti. Duk nyainé mapakardi. Kéto masih dugasé nu beling, nu kardi nyai ajak beli mirib sing sajan bisa ngundukin laksana, angkel kéné dapetang jani pianaké laksanané. Méménnya jani masaut. Inggih, sasampuné kadi asapunika pangras pasaut bapan dané Sampik, raris kurenané masaut nimbal. Bapannya liunang ujar. Béh, beli, tiang sing noman beli sebet ngelah pianak, ngelah laksana buka kéto. Kuala bas lebihan ben beli musuhan munyi di pelengané beli. Bungut ilat buin galir. Yén monto jelé bikas pianaké, kadén beli tiang ané ngardi. Né duang beli nglikukang pelih né sik tiangé aba beli. Asai nganggot kapi saga ngalih sentilan. Nah, né jani tiang mabalik nuturang beli, yén beli inget ngelah pianak, patutné runguang pianaké. Da kalin gén kapisaga, ulah demen beli ngorta kapisaga, runguang pianaké, runguang. Sesampuné makadi Sampit nuturang buat kawiaktiané sané nibénin indiké mawinanipun kadi asapunika. Ngrémon-ngrémon reramanipun nilar ipun I Sampit. Mawiwit sangkaning jengah hérang, tan trima ipun madué pianak kadi asapunika. Nah, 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 kéné nyén cening Sampit. Yén sing pelih ban bapa marna, yén sing pelih ban bapa ngwangsa. Sakit ceningé ten nibénin cening kadi jani. Sing jaga lénan ané mula ngranaang, mula tuah sangkaning cening amah Desti, ulian cening kena liak pang tawang cening kadi asapunika. Jengah ipun ngrémon padéwékan. Nah, kéwala kéné nyén cening, cening tempuha ban sakité kéné sing ada lén. Mawiwit mula sangkaning cening, mula sing nawang unduk, sing nawang adat, yén sing pelih ban bapa sapari tingkah déwék ceningé kadi asapunika, kantos ngetor ngejer ipun nuturang pianakipuné Sampit. Yén kéné rasa rahat sakit ceningé, rasa mang doh, joh, rasa seger bakal bakat cening, doh cening bakal sida nepukin seger warasé kajati mula nyén cening. Mémé Déwa Ratu, menawi ta sangkaning panes kupingipun Sampit, Ngrémon bebapanipun kadi asapunika. Sangkaning alon-alon adéng-adéng ipun matoneng ring likahé bangun, raris ipun ngangseh-ngangsehang bangun. Ingat tekéning Mémé Déwa, disampunipun majujuk, kipah-kipekipun, sledat-sledetipun, ingetipun ring padéwékan demen maubuan-ubuan. Nah. Kedis nari bulu gadang. Taonipun ring ubuh sané kawasanin kedis, taonipun gumanti sayang ring beburon sané kawasanin I Kedis Nuru sané bulunipun gadang. Nah. Mamunyi ia. Lintang riring. Mungguing ubuhan-ubuhanipun I Sampit sané madan I Kedis Nuriné punika gumanti kalintang sepet, kalintang ririh ipun mamunyi, samalih asih-asih, napkala ipun masuara kadi asapunika. Iya kautus kantun manyantosang Makleteg raris ipun inget ring ipun I Kedis Nuri kalintang dueg sebet yukti, mawinan wénten nyet ipuné ngutus maka duta ipun I Kedis Nuri kémaon sinambi ipun I Sampit nulis surat majantosang raris ipun I Kedis Nuri.